A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc. Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc. Ndaangc mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv gapv zunv nyei hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Korv-lienh yie mbuo yaac fih hnangv tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh bun yie maaih waac haih porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv porv mengh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh tengx bun mienh muoz-doic haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, haih longc duqv waac horpc yaac bun mienh muoz-doic haih hiuv gorngv Ziouv oix njaaux, oix porv mengh nyei se hnangv haaix nor. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh dorh yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn tov kaux bangc meih, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo jiex daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih duqv mangc jienv Se^kaa^li^yaa daaih taux ih zanc taux da'hmz zaang. Mbuo buatc taux naaiv buonv sou se lengc jeiv gorngv taux laauc yaangh nyei sic camv haic nyei. Mv baac mbuo hiuv gorngv yietc zungv nyungc-nyungc laauc yaangh nyei sic se Ziouv Tin-Hungh ganh ndau wuov laauc yaangh bun Se^kaa^li^yaa duqv fiev njiec daaih donv mbuo, kuinx mbuo taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Lengc jeiv se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, yaac fih hnangv nyei aengx nuqv jienv gorngv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Yiem naaiv Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang mbuo mangc taux i nyungc laauc yaangh nyei sic. Janx nyei faan daaih gorngv biaa nyungc, mv baac yangh yinh nyei waac nor benx i nyungc hnangv. Za'gengh nor gorngv benx waac-beiv camv haic. Da'yietv nyungc se sou-njunc ndaix, mbuangz mengh laauc yaangh nyei sic nyei eix leiz. Dongh ndau wuov Se^kaa^li^yaa duqv zipv yiem sou-gorn nyei i zaang, Tin-Hungh gorngv cing ninh oix hingh jiex I^saa^laa^en nyei zuangx win-wangv, yaac oix ei ninh loz-hnoi nyei za'eix, bun naaiv norm guoqv benx sai mienh nyei guoqv. Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv, ninh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv zoux nouh wuov zanc orqc, ninh daaih oix hnangv naaiv zoux. Mv baac laaix ninh mbuo nyei zuiz cingx daaih kungx maaih Lewi Fingx duqv ginv zoux sai mienh. Mv baac mbuo buatc yiem Yo^su^waa domh sai mienh caux Saadaan nyei laauc yaangh nyei sic, mbuo hiuv duqv naaiv norm guoqv oix zuqc saax cing-nzengc ndaangc. Aengx gorngv taux nqa'haav caux wuov norm siec bung nyei ndau wuov la'bieiv nyei laauc yaangh nyei sic. Gorngv taux guoqv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh saax ninh mbuo cing-nzengc liuz, ziouc bun ninh mbuo fu-sux ninh. Ninh oix ziux njang yiem baamh gen hnangv ga'lanv ndiangx dox youh njiec yiem dang jaax. Youh eix leiz se Singx Lingh, bun cing ninh mbuo oix kaux Singx Lingh nyei qaqv zoux zorng-zengx. Naaiv zoux bun maaih waac naaic gorngv Yiutai Mienh ngaengc yaac zoux zuiz. Tin-Hungh corc ginv ninh mbuo dauh dauh nyei fai? Naaiv se benx hnangv waac naaic. Mbuo buatc naaiv nzunc laauc yaangh nyei sic Tin-Hungh oix dingc maiv muangx ninh nyei mienh nyei zuiz. Ninh oix bun caux ninh doix-dekc nyei mienh mbienx yaangh cuotv daaih yaac oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh oix hnangv naaiv nor zoux bun baamh gen, maiv gunv naaiv deix laauc yaangh nyei sic gorngv taux I^saa^laa^en Guoqv, yaac gorngv taux baamh gen. Naaiv baamh gen zuov Tin-Hungh liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv lungh ndiev, biux mengh dongh Tin-Hungh gorngv tengx I^saa^laa^en nyei jauv. Ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv Tin-Hungh bungx ndortv ninh laengz nyei waac, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yaac maiv zeiz dauh dauh benx nzengc Tin-Hungh nyei mienh. Lomaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc. Mbuo hnamv jangv nyei nor, Tin-Hungh oix zipv naaiv norm guoqv mv baac maiv zeiz zipv dauh dauh mienh. Dauh dauh ganh oix zuqc muangx Tin-Hungh, kaux ninh nyei za'eix saax nzengc zuiz. Ninh ganh yaac oix zuqc zipv Me^si^yaa. Eix leiz Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en naaiv norm guoqv nyei mienh, mv baac dauh dauh I^saa^laa^en Mienh ganh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo ganh oix zuqc hnangv saax nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo ganh oix zuqc zipv Me^si^yaa zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Weic naaiv Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo se ninh mbuo dauh dauh ganh oix zuqc zipv Me^si^yaa. Maiv gunv Tin-Hungh laengz njoux naaiv norm fingx, naaiv norm guoqv, mv baac dauh dauh ganh oix zuqc zipv Me^si^yaa. Naaiv gorngv taux I^saa^laa^en Guoqv yaac gorngv taux jiu-baang. Maiv zeiz dauh dauh mienh benx zien Giduc mienh. Maaih hnoi oix zuqc bun nqoi sienx nyei caux maiv sienx nyei mienh. Giduc daaih zipv jiu-baang nyei hnoi za'gengh oix zuqc caeqv bun nqoi zeiz nyei fai? Bun nqoi I^saa^laa^en Guoqv caux baamh gen nyei maanc fingx mienh. Wuov zanc Giduc oix gapv zunv ninh ginv daaih nyei mienh bieqc yiem ninh nyei guoqv yaac oix siemv ndoh jienv Saadaan 1000 hnyangx. Naaiv se benx naaiv deix nyei douc waac gorngv nyei fangx zeiv. Meih mbuo buatc naaiv se orn hnyouv nyei wuov deix zoqc nyei I^saa^laa^en nyei mienh. Ninh mbuo yiem Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yaac benx dongh zoqc nyei I^saa^laa^en Mienh. Weic naaiv, naaiv deix waac fai naaiv deix Ging-Sou cingx daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv yaac orn mbuo nyei hnyouv dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh zoqc nyei sienx Ziouv nyei mienh, hiuv gorngv Tin-Hungh maiv guangc sienx ninh nyei mienh. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'yietv jiez gorn gorngv taux sou njunc ndaix nyei laauc yaangh nyei sic. Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie aengx cau hmien mangc, buatc maaih njunc sou ndaix jienv. Da'yietv nyungc dongh mbuo oix zuqc hiuv duqv ndaix mingh naaiv njunc sou se benx Tin-Hungh nyei waac nyei sou njunc. E^se^ken douc waac mienh tengx mbuo mengh baeqc taux naaiv. Hnangv Ging-Sou gorngv, Yie ziouc mangc, buatc jieqv buoz sung cuotv daaih hungx jienv yie, buoz nanv njunc sou. Ninh dorng jienv yie koi. Yie buatc i bung fiev jienv nzauh nyiemv zuqc kouv nyei waac. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Gunv nyanc cunv bun meih nyei ga'naaiv, se nyanc naaiv njunc sou. Nyanc liuz mingh caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun gorngv, yie ziouc morngx nqoi nzuih, ninh yaac bun yie nyanc wuov njunc sou. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc nyanc yie bun meih naaiv njunc sou, nyanc njiec buangv meih nyei ga'sie. Yie ziouc nyanc, yiem nzuih haiz hnangv mueiz-dorngh nor gaam. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih oix mingh I^saa^laa^en nyei zeiv-fun wuov, dorh yie nyei waac mbuox ninh mbuo. E^se^ken da'nyeic zaang da'juov mingh taux da'faam zaang da'feix yiemc. E^se^ken oix zuqc nziuc Tin-Hungh nyei waac muonc nzengc, liuz oix zuqc mbuox Tin-Hungh nyei waac baeqc fingx. Naaiv se longx haic nyei fangx weic mbuo zunh doz mienh. Mbuo oix zuqc haaix nor? Nziuc muonc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei nzuih haih hnangv mueiz-dorngh gaam, mv baac nyanc njiec ga'sie haiz im nyei. Naaiv se bun mbuo njien-youh a'hneiv nyei cuotv mingh. Naaiv njunc sou benx Tin-Hungh nyei waac. Lengc jeiv se wuov deix 10 diuh leiz-latc. Yiem da'nyeic yiemc, Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'nyeic yiemc, Ging-Sou gorngv, Fin-mienh naaic yie, Meih buatc haaix nyungc? Yie dau, Yie buatc ndaix jienv nyei sou njunc. Sou njunc ndaauv 20 ndorqc, jangv 10 ndorqc. Sou njunc ndaauv 20 ndorqc, jangv 10 ndorqc, hlo haic nyei. Yiem Se^kaa^li^yaa nyei lungh ndiev mienh longc cie-doix, yietc mienv fai saeng-kuv nyei ndopv zoux sou njunc. I bung ga'hlen longc ga'naaiv njunc jienv, bun mienh haih njunc mingh njunc daaih koi doqc. Maiv hnangv naaiv koi yietc pin yietc pin nyei sou doqc. Zinh ndaangc ninh mbuo njunc jienv mingh doqc jienv mingh. Mv baac Se^kaa^li^yaa nyei sou njunc hlo haic, nziex jangv i nzamh, lengh ndaauv biaa nzamh nyei dorngx, gauh jangv gomv coux nyei ndie, oix zuqc koi cuotv daaih cingx haih doqc. Se^kaa^li^yaa buatc domh sou njunc ndaix siepv haic mingh tong lungh ndiev. M'nziex sou njunc ndaauv jangv nyei jauv se jienv nyei, fih hnangv cing-nzengc wuov qongx yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Cing-nzengc wuov qongx caux yiem singx dinc Saa^lo^morn bingx laangh dorngx. Bieqc biauv nza'hmien maengx wuov qongx caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv fih ndongc jangv 20 ndorqc, yaac cuotv biaav nza'hmien maengx 10 ndorqc. Da'yietv Hungh Douh 6 zaang 3 yiemc. Naaic se dongh sai mienh ei leiz-latc fiev fai ei leiz-latc bieqc singx dinc. Haaix dauh oix yangh jiex mborqv gaengh ndie, oix zuqc fuqv nziaamv ndaangc. Yietc hnyangx domh sai mienh bieqc mingh div zuangx guoqv nyei mienh nduqc nzunc hnangv. Ninh bieqc mingh souv dongh maaih nziaamv fuqv weic zuoqc nzuonx liuz nyei dorngx. Meih caux yie oix zuqc kaux naaiv Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei gong. Mbuo maiv haih kaux jiem nyaanh, la'bieiv-jaaix, lo haaix, mv baac mbuo kaux Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc mbuo nyei zuiz cuotv daaih, cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv, loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongc liepc faaux hlang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlang, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 14, 15 yiemc. Se^kaa^li^yaa 5 zaang 3 yiemc. Ninh ziouc gorngv mbuox yie, Naaiv se zioux nyei waac cuotv mingh gormx deic-bung, ziux yietc bung sou fiev jienv. Da'faanh zoux zaqc nyei mienh oix zuqc pai guangc, yaac ziux ganh bungx sou. Da'faanh zoux jaav zorng-zengx nyei mienh oix zuqc pai guangc. Gengh zien nyei wuov deix 10 diuh leiz-latc duqv fiev yiem sou-njunc, bun nqoi benx i buonc. Jiez gorn 3 yiemc gorngv taux baamh mienh caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv, nqa'haav 6 yiemc gorngv taux baamh mienh caux baamh mienh jiu tong. Hnangv naaic, yiem naaiv gorngv taux zoux zaqc nyei leiz. Da'faanh zoux zaqc nyei mienh oix zuqc pai guangc m'nziex gorngv taux baamh mienh caux baamh mienh jiu tong. Yiem Singx Nzung Sou 50 zaang mengh mengh nyei gorngv, se gorngv meih buatc dauh m'jangc zaqc, meih a'hneiv caux ninh zoux doic, meih yaac caux hienx auv hienx nqox nyei mienh zoux doic. Meih nyei nzuih sueih gorngv orqv nyei waac, meih nyei mbietc hec duqv gorngv-baeqc. Meih zueiz jienv sueih binc gorngv ganh nyei muoz-doic, yaac gorngv waac-huv hoic cien maa nyei fu'jueiv. Meih zoux naaiv deix sic meih yaac maiv ko lo. Meih hnamv daaih yie hnangv meih nor, mv baac ih zanc yie oix hemx meih. Zorqv naaiv deix sic baaiv jienv meih nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 50 zaang 18 mingh taux 21 yiemc. Weic zuqc wuov zanc mienh dorngc 10 diuh leiz-latc mv baac maiv zuqc dingc zuiz, ziouc bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh yaac maiv zoux haaix nyungc ninh mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh oix zoux nyungc baav bun ninh mbuo. Tin-Hungh zorqv Mose nyei leiz-latc caux ceix bun I^saa^laa^en Mienh, nqa'haav ziouc benx ninh mbuo guoqv nyei leiz. Ziux wuov nor ninh mbuo oix zuqc muangx doz-leiz, mv baac maiv muangx. Tin-Hungh cingx daaih zunc ninh mbuo cuotv deic-bung yaac dorh jienv Mose nyei leiz-latc faatv nzaanx mingh yiem ziex norm guoqv. Mbuo oix hiuv gorngv mienh longx jienv faaux nyei fai, se oix zuqc mangc taux Tin-Hungh hatc mienh weic laanh caux laanh jiu tong nyei jauv. Yie oix bun meih zaah mangc longc jienv nyei leiz. Lengc jeiv 10 diuh leiz-latc Tin-Hungh ceix bun I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo yiem baamh gen nyei jauv-caax mingh taux haaix yaac zoux bun mienh hiuv duqv 10 diuh leiz. Yiem I^yipv ninh mbuo mv baac mbenc yietc fingx zoux bun I^yipv Janx oix zuqc mangc taux nyei. Zuqc caangv mingh yiem Atc^si^lie caux Mbaa^mbi^lon, ninh mbuo yaac za'gengh dongz zuqc naaic deix domh guoqv, yaac aengx dongz zuqc Gikc, Maa^si^ndo^nie caux Lomaa domh guoqv. Wuov deix 10 diuh lingc tengx mienh longx jienv faaux. Nziex meih maiv hnangv naaiv hnamv, mv baac baamh gen maaih domh fu-loqc se weic zuqc maaih naaiv deix leiz. Maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv se guoqv nyei gorn-ndoqv, tengx ceix hmuangv doic, ceix mienh nyei maengc yaac bun mienh haih liepc wuonv longx nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei guoqv ei jienv naaiv deix leiz zoux, ih zanc mbuo maiv zuqc ndongc naaiv la'nyauv. Mv baac ih zanc mienh maanh guangc naaiv deix leiz, mbuo yaac hnangv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux nyungc zeiv. Tin-Hungh gorngv, Maiv gunv yie ginv I^saa^laa^en benx yie nyei mienh, yie yaac oix dingc dauh dauh zoux dorngc nyei leiz nyei mienh. Hnangv naaic, ndaix mingh naaiv njunc sou biux mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux bun ndau wuov ziex guoqv mienh. Mbuo horpc zuqc hiuv nyei gorngv, aqc duqv buatc naaiv deix leiz se maaih haaix nyungc dorngc. Jiex mingh mbuo mangc taux Tin-Hungh gorngv yiem da'4 yiemc. Se^kaa^li^yaa da'5 zaang da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix bun naaiv deix ndau wuov zioux nyei waac cuotv mingh bieqc zoux zaqc mienh nyei biauv, yaac dengv yie nyei mbuox zoux jaav zorng-zengx mienh nyei biauv. Naaiv deix zioux nyei waac oix yiem jienv ninh nyei biauv. Liemh biauv, liemh ndiangx caux la'bieiv zungv oix zuqc baaic waaic. Yie oix bun naaiv deix zioux nyei waac cuotv mingh bieqc zoux zaqc mienh nyei biauv, naaiv mienh caux mienh nyei jauv, caux dengv yie nyei mbuox zoux jaav zorng-zengx mienh nyei biauv. Naaiv gorngv taux 10 diuh leiz-latc. Jiez gorn nyei douc waac maiv gunv gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox mv baac baamh mienh corc gorngv-baeqc. Tin-Hungh maiv duqv bun 10 diuh leiz-latc weic Giduc mienh. Mbuo sienx nyei mienh, Tin-Hungh heuc mbuo yiem gauh hlang leiz-latc zoux nyei sic. Ziux wuov nor, se gorngv Ziouv maiv gaengh fai Ziouv maiv tengx baamh mienh, zungv maiv haih ei Mose nyei leiz-latc zoux. Tin-Hungh ceix leiz-latc bun ninh mbuo mv baac ninh maiv tengx haaix nyungc ninh mbuo, maiv duqv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv ninh mbuo nyei hnyouv. Yiem loz-ngaengc waac nyei cing-nzengc mienh maiv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, hnangv siang-ngaengc waac fai ih jaax hnoi. Weic naaiv baamh mienh maiv haih longc ganh nyei qaqv caux banh zeic zoux duqv taux 10 diuh leiz-latc dingh daaih nyei leiz. Meih caux yie yiem Tin-Hungh nyei domh en nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi mbuo se yiem Tin-Hungh nyei en nyei lungh ndiev. Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo, dorh mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn. Mose nyei leiz-latc maiv duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Jiex mingh mbuo oix mangc taux da'cietv nyungc laauc yaangh nyei sic. Maaih dauh m'sieqv dorn yiem norm ndaan. Yiem laauc yaangh nyei sic, Se^kaa^li^yaa buatc ndaix nyei ga'naaiv. Ninh buatc hieh guaiv ga'naaiv yiem gu'nguaaic lungh. Se^kaa^li^yaa Sou maaih camv nyungc jangx-hoc. Jiex mingh aengx gorngv taux laauc yaangh nyei sic. Yiem da'5 yiemc, Se^kaa^li^yaa da'5 zaang da'5 yiemc, caux yie gorngv waac naaiv dauh fin-mienh cuotv daaih mbuox yie, Cau hmien mangc gaax maaih haaix nyungc cuotv daaih. Ninh nungx m'zing mangc. Naaiv maiv zeiz mbeix buatc. Fin-mienh yaac gorngv, Cau hmien mangc gaax. Da'6 yiemc, yie naaic gaax, Naaiv benx haaix nyungc? Ninh dau, Benx norm ndaan. Ninh aengx gorngv, Naaiv beiv gormx deic-bung nyei baeqc fingx nyei zuiz. Yie naaic gaax, Naaiv benx haaix nyungc? Ninh maiv gaengh buatc jiex naaiv nyungc ga'naaiv. Yie mbenc norm ndaan. Ndaan se longc weic hlaau ga'naaiv nqaai hnangv mbuonv caux biauv-mbitv. Hnangv naaic ninh mbuo se biux mengh taux saeng-eix nyei jauv. Yiem da'7 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie buatc longc jung zoux daaih nyei nqaaix zuqc zorqv nqoi. Yiem ndaan gu'nyuoz maaih dauh m'sieqv dorn zueiz jienv. Naaiv nyungc laauc yaangh nyei sic, mbuo buatc Tin-Hungh aengx dingc I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc baamz nyei zuiz, yaac gorngv taux hoz nqaang deic-bung maiv maaih dorngx zoux zuiz nyei jauv. Aengx gorngv taux 1000 hnyangx nyei lungh ndiev Tin-Hungh oix dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz. Mbuo oix zuqc beiv naaiv kang sic caux Laauc Yaangh 18 zaang, dongh mbuo buatc Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon zoux saeng-eix nyei guoqv. Laauc Yaangh 17 zaang biux mengh taux Mbaa^mbi^lon zoux nyei zuiz, buoqc zaangc nyei guoqv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh oix siemv zuiz, ninh gorngv maiv dungx mauv ga'naaiv. Tin-Hungh oix siemv hnamv nyaanh caux mauv ga'naaiv nyei jauv. Naaic se benx zoux saeng-eix mauv nyei sic. Mbuo buatc wuov nyungc I^saa^laa^en Mienh nyei domh zuiz, dongh yiem Mbaa^mbi^lon nzuonx daaih nyei se mauv zinh mauv nyaanh nyei ga'naaiv. Ne^haa^mi oix zuqc donv ninh mbuo, bun muoz-doic gaav nyaanh weic longc leic zinh camv haic nyei. Mose nyei leiz-latc yaac hatc naaiv kang sic. Ne^haa^mi oix zuqc caux ninh mbuo mbenc sung. Yiem Loz-Ngaengc Waac nqa'haav laai wuov buonv sou se Maa^laa^ki, biux mengh taux ceix liuz singx dinc Mienh yiem deic-bung nyei jauv ninh mbuo naaic, mienh haih pienx Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh gorngv ninh mbuo ziangh norm guoqv nyei mienh pienx Tin-Hungh, hnyouv mauv baamz zuiz, yienx hnyouv oix pienx Tin-Hungh yaac hoic muoz-doic weic ganh duqv longx. Yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv naaic zoux. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix zorqv mauv nyei hnyouv cuotv naaiv norm deic-bung. Yiem Ndaan gu'nyuoz maaih dauh m'sieqv dorn zueiz jienv. Haaix zanc Ging-Sou gorngv taux yiem maiv horpc zuqc yiem nyei dorngx nyei m'sieqv dorn ziouc haih cuotv orqv sic. Nyungc zeiv hnangv Ziouv Yesu gorngv taux dauh m'sieqv dorn, Matv^taai Sou 13 zaang 33 yiemc, zorqv deix bingv qouv mbuonv nyei waac-beiv, bingv biux mengh taux orqv sic. Ziangh buonv Ging-Sou gorngv taux orqv nyei bingv yaac biux mengh taux mbuoqc zaangc nyei m'sieqv dorn nyei fangx zeiv. Hnangv yiem Ti^yaa^ti^laa jiu-baang ceng ganh zoux douc waac mienh wuov dauh m'sieqv dorn, Ye^se^mben, Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang 20 yiemc caux zoux hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laauc Yaangh Sou 17 zaang. Naaiv dauh m'sieqv dorn biux mengh taux orqv sic. Yiem Se^kaa^li^yaa Sou m'sieqv dorn eix leiz se zoux saeng-eix nyei I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh mbuo mv baac ninh oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz caux mauv nyei jauv ndaangc. Se^kaa^li^yaa da'hmz zaang da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, wuov dauh fin-mienh gorngv, naaiv dauh m'sieqv dorn beiv orqv sic. Fin-mienh ziouc zorqv wuov dauh m'sieqv dorn zatv njiec ndaan gu'nyuoz, zorqv longc jung zoux daaih nyei nqaaix gomv jienv. Naaiv gorngv taux Mbaa^mbi^lon zoux saeng-eix nyei mienh zuqc zunc cuotv yiem zuqc mietc. Naaiv dauh m'sieqv dorn maiv oix caux jienv zuqc zunc cuotv, ziouc njiec qaqv biaux. Ninh cuotv qaqv biaux mv baac zuqc fin-mienh zorqv zatv njiec ndaan gu'nyuoz, longc jung zoux daaih nyei nqaaix gomv jienv. Da'juov yiemc, yie aengx cau hmien mangc buatc dauh m'sieqv dorn ndaix jienv daaih. Ninh mbuo nyei ndaatv hnangv norqc nyieh nyei ndaatv. Ninh mbuo ziouc bouh wuov norm ndaan jiez daaih yiem lungh caux ndau mbu'ndongx. Naaiv i dauh m'sieqv dorn biux mengh taux orqv sic. Ninh mbuo tengx jienv beu yiem ndaan gu'nyuoz wuov dauh m'sieqv dorn. Fin-mienh gorngv, naaiv deix m'sieqv dorn beiv orqv sic. Ninh mbuo nyei ndaatv hnangv norqc nyieh nyei ndaatv, henv haic. Yiem Ging-Sou norqc nyieh maiv zeiz fin-mienh nyei fangx zeiv, mv baac benx laih hlopv maaih uix nyei norqc. Da'ziepc mingh taux 11 yiemc, Ging-Sou gorngv, yie naaic caux yie gorngv waac wuov dauh fin-mienh, wuov deix m'sieqv dorn dorh ndaan mingh haaix? Ninh dau, dorh mingh Mbaa^mbi^lon weic naaiv norm ndaan zoux norm biauv. Zoux ziangx biauv ziouc zorqv ndaan an jienv seng nyei dorngx gu'nguaaic. Tin-Hungh zorqv maiv kaux maiv hnamv ninh zoux saeng-eix nyei gong cuotv I^saa^laa^en Guoqv. Yie oix bun meih buatc nyungc baav sic. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh zoux lingh zoux ndeic caux yungz saeng-kuv. Gauh camv jiex sai mienh nyei leiz-latc gorngv taux naaic deix jauv. Taux nyei deic-bung a'ngunc huingx, ndau wuov gaeng-zuangx yungz saeng-kuv nyei jauv lo haaix. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh se zoux saeng-eix nyei mienh yaac nzuonx daaih nyei deic-bung. Yiem Meiv Guoqv yie maiv buatc jiex zoux liangx-ndeic nyei Yiutai Mienh. Naaiv se Maiv Ging fin-saeng gorngv orqc, yiem Meiv Guoqv mv buatc jiex zoux ndeic nyei Yiutai Mienh. Ninh mbuo zuqc caangv mingh yiem Mbaa^mbi^lon caux Janx duqv hoqc, hiuv haih zoux saeng-eix yaac zuotc Mbaa^mbi^lon Janx mauv zinh mauv nyaanh. Ninh mbuo aengx mangc Laauc Yaangh Sou 18 zaang ziouc buatc Tin-Hungh liepc ninh nyei guoqv nyei hnoi, ninh oix siemv Mbaa^mbi^lon zoux saeng-eix nyei jauv. Ging-Sou nyei waac zoux bun maaih domh goiv yienc. M'nziex naaiv dauh baav mienh cingx daaih maiv oix muangx Ging-Sou. Maaih mienh gorngv John Calvin ei jienv Ging-Sou njaaux nyei zoux saeng-eix weic duqv leiz zinh. Mv baac yie buatc Ging-Sou mangc taux mienh jomc mienh gauh camv butv-zoih mienh. Yiem Yaakopv Sou mbuo buatc za'gengh gorngv hemx hniev nyei gorngv, Butv-zoih mienh aah! Muangx yie gorngv oc. Oix zuqc weic meih mbuo oix buangh nyei kouv naanc, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, meih mbuo nyei zinh zoih yuqc nzengc, lui-houx zuqc gaeng ngaatc waaic nzengc. Meih mbuo nyei jiem nyaanh jiex nzengc mi'aqv. Naaiv cingx zoux zorng-zengx bun cing meih mbuo dorngc. M'zing yaac oix hnangv douz nor buov nzengc meih mbuo nyei sin. Yiem naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi meih mbuo kungx siou jienv zinh zoih hnangv. Yaagorpc 5 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Ninh gorngv taux mauv siou jiem nyaanh nyei sic liuz aengx gorngv, meih mbuo maiv koi gong-zinh bun tengx meih mbuo zoux ndeic nyei mienh. Naaiv deix gong-zinh heuc jienv gox meih mbuo. Mangc gaax tengx meih mbuo siou gaeng-zuangx nyei mienh nyei qiex faaux taux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei m'normh. Yaagorpc 5 zaang 4 yiemc. Yiem Tin-Hungh nyei guoqv maiv maaih naaiv deix sic. Tin-Hungh oix siemv naaiv nyungc sic. Mbuo buatc Se^kaa^li^yaa naaic fin-mienh wuov deix m'sieqv dorn dorh ndaan mingh haaix? Fin-mienh dau, dorh mingh Mbaa^mbi^lon, Sinaai Deic-Bung. Weic naaiv norm ndaan zoux norm biauv. Sinaai yiem haaix? Yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Ninh mbuo zoux orqv sic nyei gorn. Tin-Hungh bun ninh mbuo aengx buangh naaiv deix waaic nyei sic setv mueiz. Yiem Laauc Yaangh Sou Yo^han buatc ninh mbuo zuqc mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc wuov dauh m'sieqv dorn se gunv lungh ndiev nyei zuangx hungh wuov norm domh zingh. Laauc Yaangh Sou 17 zaang 18 yiemc. Nqa'haav laai yie aengx buatc ganh dauh fin-mienh yiem Tin-Hungh njiec daaih. Ninh maaih hatc maaz hlo haic, ninh nyei njang-laangc yaac ziux baamh gen njang. Ninh longc qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Mbaang mi'aqv! Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mi'aqv loh! Ih zanc benx mienv yiem nyei dorngx. Maaih nyungc-nyungc hieh guaiv mienv caux nyungc-nyungc laih hlopv haic, gamh nziev haic nyei norqc yiem, weic zuqc maanc guoqv hopv ninh nyei diuv, se ninh nzaeng hienx nqox nyei diuh kuv. Baamh gen nyei zuangx hungh hienx ninh. Lungh ndiev nyei saeng-eix mienh butv zoih weic zuqc ninh hnyouv hanc longc nyei ga'naaiv maiv haih buangv eix. Yie aengx haiz ganh maaih sing-qiex yiem wuov tin-dorngh gorngv, Yie nyei mienh aah! Cuotv daaih maah! Cuotv naaic norm zingh daaih maah! Weic bun meih mbuo maiv caux ninh maaih buonc zoux zuiz, yaac weic bun meih mbuo maiv zuqc caux ninh zuqc zeqc naanc, weic zuqc ninh nyei zuiz ndui jienv mbaengc gu'nguaaic tin-dorngh aqv. Tin-Hungh yaac jangx duqv naaiv norm zingh zoux nyei waaic sic. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 1 mingh taux 5 yiemc. Maaih hnoi Tin-Hungh oix dingc yietc zungv maiv baengh fim nyei saeng-eix. Maaih dauh henv haic nyei fin-mienh ziouc bouh norm domh la'bieiv, lomh domh morc zong njiec koiv, yaac gorngv, Mbaa^mbi^lon domh zingh oix hnangv naaiv nor zuqc longc qaqv zong njiec. Yietc liuz maiv maaih haaix dauh aengx duqv buatc. Mbaa^mbi^lon Zingh aah! Yangh naaiv jiex yiem meih naaic gu'nyuoz maiv maaih haaix dauh duqv haiz patv daanh baah nyei qiex, fai mienh baaux nzung, fai biomv hlauv-ndongc nux, fai biomv nzatc. Yangh naaiv jiex yiem meih naaic yaac maiv maaih zaangc mienh zoux haaix nyungc gong. Yietc liuz yaac maiv haiz morc nyei qiex mbui. Yangh naaiv jiex yiem meih gu'nyuoz yietc liuz yaac maiv maaih dongh ziux njang, yaac maiv maaih siang-laangh siang-mbuangz nyei qiex mbui. Zinh ndaangc meih nyei saeng-eix mienh zoux baamh gen gauh hlo jiex nyei saeng-eix mienh. Meih yaac zoux faatv nduov maanc guoqv nyei mienh. Mbaa^mbi^lon zuqc dingc zuiz weic zuqc yiem zingh gu'nyuoz buatc maaih nziaamv, se douc waac mienh caux Tin-Hungh nyei mienh, caux yietc zungv yiem baamh gen zuqc daix daic wuov deix mienh nyei nziaamv. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 21 mingh taux 24 yiemc. Se gorngv haaix zanc naaiv deix orqv sic zuqc mietc nzengc, I^saa^laa^en ziouc za'gengh haih benx cing-nzengc nyei deic-bung. Yietc liuz baamh gen nyei orqv sic, Tin-Hungh ziouc oix liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Weic meih caux yie yiem ih jaax orqv haic nyei lungh ndiev, naaiv se za'gengh maaih njang-laangc yaac maaih lamh hnamv haic nyei kuv fienx. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc nyei Se^kaa^li^yaa 5 zaang 1 mingh taux 11 yiemc. Ndaangc mbuo dingh njiec oix bun mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv biux mengh meih nyei hnamv, yaac biux mengh Ziouv dingc zuiz orqv mienh nyei zuiz, yaac oix njoux korv-lienh dongh sienx meih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.